Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Koia te pōtiki a Kīngi Tūheitia, engari koia te ūpoko ariki hou o te Kīngitanga. Ko te ariki nui Kuīni Ngāwai Hono i te Pō, te tuawaru o ngā pūwherowhero o te Kīngitanga, e 27 ōna tau. E hia mano tāngata i tae ki Tūrangawaewae Marae me Taupiri Kūao inanahi Ki te whakairo i wā rātou mihi whakamutunga ki te pou o whakaaro nui hei tāwharau i a Kīngi Tūheitia i roto i tana haere ki a rātou mā. Ā, tokomaha ngā rangatahi i reira e ngākau hotuhotu ana ki te Kīngi, hoi anō rā, arā te kōrero, ngaro atu he ariki, ara mai anō rā he ariki. Nō reira e ngā manukura o te ao Māori, tēnā koutou katoa. E hia mano tāngata i tae ki Tūrangawaewae Marae me Taupiri Kūao inanahi ki te whakairo i wā rātou mihi whakamutunga ki te pou o whakaaro nui hei tāwharau i a Kīngi Tūheitia i roto i tāna haere ki a rātou mā. I whakaritea he tereina hei kawe i te marea ki te uhunga inanahi, kei a Tīmoti Takiwai ngā whakamārama. Hakaina nā haka. Tākina nā karakia i te kīni e kawea ana ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna. Tangi ana te wairua, My spirit cries. How can you say e tīhaehae ana te tarauma? Muia katoa nā piriti o te awa o Waikato i te mahi a te tanata e tatari ana mo te kīni kia tau ki Taupiri. Ko rongo i te pōuri, te pōuri o te iwi Māori mō tō tātou Kīngi. Tāku e rongo nei, ā, ko te aroha nui kaua ki te Kīngi anahe, engari ki, ki tātou katoa. Hīkaka rawa te kite i te marea o o ngā whānau, o ngā hapū, o ngā iwi. Ko te mahi o te tanata i haere mā tereina, Pakaru ana ko te waiata mo te Kiini. To be able to come down here and just be able to support our king and our whānau all out here, it's just an immense honour. Aua te iwi o te po e. Tae noa ki nā tani apakura o Rūruhi mā e mahara ana ki te Kiini Māori. My job was to drive his guests that were with him at the time. Wow, that's, it was just an experience that um, I'd never go through it again. Tae atu ana ki te mauna i kitea te kotahitana o Ngāi Māori, i rono hoki i te wairua kōharihari o rātou e tū haere i nā tahataha o te awa o Waikato. Like being here in person is um, you can't beat the mana. Kōmitimiti te roimata ki nā roimata o tini o mano i te mauna tapu o Taupiri Kūao. Tīmoti Takiwai, Te Karere. Nō reira, kotahi wiki ngā iwi o te motu e tangi apakura ana ki a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu. I tae atu te tini ngerongero ki te marae o Tūrangawaewae kia pango taua marae i a rātou otirā, kia mākū taritari taua marae i ō rātou roimata. Tokomaha ngā rangatahi i reira e ngākau hotuhotu ana ki te Kīngi, heoi, ngaro atu he ariki, Ara mai anō rā he ariki. Ā, i kōrero ngā rangatahi mō te ngākau harikoa kia kite atu i te rangatahi o te ariki hou, arā, o Ngā Wai Hono i te Pō. Mei kore ake hoki ngā rangatahi i tutuki ai ngā mahi o muri i te tangihana me tō rātou mōhio, he wiki tēnei e kore rawa e wareware i a rātou. Anei rā a Cruz Tangirā. Ko te kanohi kitea o te mahuri ki te marae o te motu. Arā kē e rarangi mai ana. Me te kimi i te wāhi tika ki te taha o te awa kia poroporoaki atu i te Kīngi Māori. Me te kite anō rā i te Kuini Tapairu. Nau mai te kuini hou e te whanau, nau mai ra. Oh, tangi, tangi hotuhotu te ngākau māna. I haruru te rangi me te whenua, i te ekenga atu o te Kuini Ngāwaihono i te pō, ki te ahurewa tapu o ana mātua tūpuna. Mō rātou i tae mai, koinei rā te wā. We weren't born. When, you know, Kingi Tuheitia was crowned. Tika ahau, na te mihia ahau he kuini. Nō te pānui o te mate o te Kīngi, kei te tipu matomato te rangatahi ki ēnei mahi a te iwi kia ngāwari ai te haere o te kaupapa. He whakarite kai, ngā waka, kohikohi rāpihi, haka me te waiata. He hōnore nui ki ētahi ki te āwhina a Kīngi Tūheitia i tōna haerenga whakamutunga. Ka kaha kite au, kei te kōkiri tēnei reanga kai muri tonu iho i te Kīngitanga. Heoi, nō nāianei he kāhui ariki hou mō te Kīngitanga. 27 ōna tau, koia hoki te rangatira tuarua i muri iho. Nō mātou te whiwhi i a ia, i a koe, ngā waihono i te pō. The Queen is younger than me, so it just makes me, it inspires me to be better. That's what she does. I hope that um, rangatahi, I hope they get more involved in the Māori world from, from now on. Certain aspects within the Kingitanga she can probably make them more relatable for us rangatahi and help us understand how everything works. Koia rā a Kuini Ngāwaihono i te pō kei te ahurewa tapu, hei tauira mō ngā reanga whakatipu. Cruz Tāngira, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ka haere tonu ngā kōrero e pā ana ki te tangihana o Kīngi Tūheitia me te aha ka kōrero ki tā tātou kaikawe kōrero e huri haere ana i te marae o Tūrangawaewae ara ko Te Okiwa McLean tērā koia Tētahi o Ngāi Tātou e mātakitaki i te katoa o ngā nekenekehanga o te tangihana, ā, me kōrero tātou ki a ia ināia tonu nei, me kī. Nō reira, Te Okiwa, kua tae mai koe, me kōrero ki a koe ināianei, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe. E hoa, i reira koe, e mātakitaki ana, mai te tīmatanga ki te mutunga o ngā rā e whitu o te tangihana o Kīngi Tūheitia, he aha ētahi o ngā āhuatanga i titi kaha nei ki tō ngākau e kore e wareware i a koe? Me kī pēnei Scotty, ā, ko te whakakotahi mai o te iwi Māori whānui tonu, me te tae petapeta mai o ngā iwi huri noa i te motu ki te tuku i te roimata, i te hūpē ki te Kīngi Māori, ā, ka ngaro nei. Ā, engari ko te whakarongo ki ngā kōrero ātaahua, teitei hōhonu anō hoki, ā, e tērā ētahi i kawe mai i wētahi take, ā, kua roa e tārewa ana, ā, otirā, te hohou i te rongo, te whakatū i te tatau pounamu, ā, koirā pea te ātaahua o tēnei mea, ā, te tikanga Māori, ā, ki te whakaea i wērā momo, ā, nawe, i wērā momo kūrakuraku, ā, i kite rā tātou, a Ngāti Raukawa, i tae mai, ā, ki te kawe, ā, te whakaea i tērā, ā, hononga i waenga i a Ngāti Raukawa Te Au ki te tonga. Hoi anō ko te mea nui kē atu pea, ko te tae mai o ngā iwi o Te Moana-nui-ā-Kiwa, ngā manuhiri tūārangi i haere mai i tawhiti, i runga tonu i te mōhio nā Kīngi Tūheitia ētahi kawenata motuhake i tā, ki tā rātou taha, arā, ko ngā iwi o Tahiti Areare tērā, Kuki Airangi, Niue, tae atu hoki ki te māngai o Thailand ki konei ki Aotearoa. I runga tonu i tērā taonga, i tērā mangatunga i tukuna, i takohahia e te Kīngi ki a ia. Nō reira, he hoki mai ki te whakarenarena i te taukaea, otirā, te tuku i te aroha ki te Kīngi Māori ka ngaro nei. Koirā hoki tētahi o ana tino ōhākī, nē rā, ko tana tuitui i te whanaungatanga i waenganui i ngā moutere katoa o Te Moana-nui-ā-Kiwa, ana, i kitea tērā, te hua o tērā mahi āna i roto i te tangihana nei i te taenga mai o ērā rangatira, o ērā iwi katoa o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Kei te kī hoki te nuinga ko te tino ōhākī a Kīngi Tūheitia ka whakarerea mai nei e ia ko te kotahitanga, Kei te tino whakaae koe ki tēnā kōrero, arā atu anō rānei ētahi atu ōhākī ki ō whakaaro, he ōhākī nāna ki a tātou kua mahue mai nei i a ia? Ā, mātua rā tana kōrero, tana tongikura, tākiri tū te kotahitanga, tākiri tū te mana motuhake. Ā, me te aha, i kitea ko te taehanga atu o te nuipuku mai i ngā mana nui o te kāwanatanga, Kāwana Tianara, ā, me wē, mema tōrangapū mai, tae atu hoki ki ngā kēnge, ā, i āhei ai tā rātou, ā, ā, eke i ō rātou motu paika, ā, hāunga ngā wehewehenga, e eke ai tērā o ngā kōrero, Ā, kotahi te ngira e kuhuna ai te miro mā, te miro whero, te miro pango, ā, i tēnei horopaki, te miro kōwhai, te miro kahurangi, ā, me wērā atu āhuatanga katoa. Ki te aha? Ā, ki te poroporoaki ki te Kīngi i runga tonu i te mea, ā, hāuna ngā wehewehenga, ā, he tuakiri Māori ō rātou. Nō reira, koirā pea te, te ōhākī nui i whakakitea nuitia i tēnei wiki i whakaeke ai te taiāniwhaniwha tāngata koni atu i te 10, 20 mano tāngata i whakaeke atu ki runga ki a ia i te roanga o ngā rangi e whitu kua hori ake nei. Nō reira, āe, he, he, He pukenga wai ka puta te kōrero, he pukenga tangata ka puta he kōrero anō rā. Nō reira, i kitea, koirā pea te ātaahuatanga o te, o tāna ōhākī ki a tātou. E tino koa ana te ngākau i reira koe hei kaikawe kōrero i te mea ka hoki aku mahara ki te tangihana o Te Atairangikaahu i te tau 2006, he āhuatanga tērā e kore rawa e wareware i a au, ā, taka rawa mai ki tēnei o ngā tangihana o Kīngi Tūheitia i reira koe. Mōhio tonu au ka mau tonu i a koe ēnei momo maharatanga haere ake nei te wā, haere ake nei te wā, i te mea, i reira koe, i reira koe. I reira hoki koe i te wā i kite tuatahi atu ai te marea i te ariki hou e kuhu mai ana, e whakaeke mai ana ki runga i te marae o Tūrangawaewae, arā, ko te ariki nui kuini ngā wai hono i te pō. Pē ō whakaaro ki a ia, he aha ō wawata mōna? I te taha o te awa o Waikato ahau, i te wā i kuhu mai ai ia ki te marae, i reira te marea e hurō ana, e pakipaki tū ana i runga i te harikoa, koia te mea i kōwhiria hei ariki, upoko ariki hou o te Kīngitanga. Pēhea ō whakaaro ki a ia? He aha ō wawata mōna? Ātaahua, me te aha, hīnawanawa ana te te kiri i te whakawahinga o te kuini hou a Ngā Wai Hono i te Pō. Ahakoa kāore au i reira i te marae ātea ki te kite atu ā, i tērā whakawahinga, ā, i te, i te ngā rekereke o Taupiri kūao kē au e whanga atu ana, ā, kia tae atu te Kīngi i runga i tōna waka o Tātahiora. Ā, nō reira, me, engari, e, e, me, me kī pēnei, kāore, ehara tēnei i te mea ohorere, nē, i kitea, ā, i kitea nuitia, ā, a Nāwai e mahi ana, e whakakī ana i ngā tūranga, i ngā haepapa mahi a tōna pāpā i roto tonu i ngā marama, i ngā tau tata nei. Ā, i kitea ia e, i roto o Hawaii, ā, tae atu ki Parī, ā, nō reira, e, he, he kī, he hū nui hei whakakī ake, engari, ā, e rā te kōrero e mea ana, ka pū te ruha, ka hao te rangatahi, ā, ko te rangatahi tēnei e hao mai nei, ā, me taku mōhio pū, ā, ka tarea tonutia e ia te whakakotahi mai i tō tāua iwi Māori, ā, me taku, ā, tērā pea, he, he whakaarotanga pea tēnei hei taitara mōna, ā, ā, Te Ariki nui, Kuini, Ngā Wai Hono i te Pō, Te Atairangikaahu te tuarua. Tērā pea, he whakaarotanga pea, ā, mō, mō te, mō te Kīngitanga, mō ta, mō te tari o Kuini, ā, Ngā Wai, ā, hoi anō, kāre e kore, ka, ka kotahi tonu tātou te iwi Māori, ā, ka oke ia i tā Te Ururoa oke, e tutuki tonu ai, ā, te, te mana Māori motuhake, te kotahitanga o ngai tātou te iwi Māori. Ātaahua tēnā ingoa, kātahi anō ka whakatakotoria mai nei e koe, oh, ātaahua, mana nui, tapu nui, engari ātaahua, ātaahua tēnā ingoa me te whakaaro i puta mai ai i a koe tēnā ingoa. Te Okiwa, kua pau te wā ki a tāua engari e hoa, me pēhea rā hoki te mihi atu ki a koe i ō mahi nui i te wiki nei, kia rongo ai te motu, kia kite ai te motu i ngā whakahirahiratanga i runga i te marae o Tūrangawaewae i te wiki nei. Ka mihi ki a koe e hoa, tēnā koe. Tēnā koe. Kia ora rā. Ū, waimaria te karere i tēnei tangata nera. Hei muri ake i ngā whakatairanga, āe, ko ia te pōtiki a Kīngi Tūheitia, engari ko ia te ūpoko ariki hou o te Kīngitanga. Ko te ariki nui Kuini Ngā Wai Hono i te Pō te tuawaru o ngā pūwherowhero o te Kīngitanga e 27 ōna tau e te iwi mō ngā kōrero e hāngai pū ana ki a ia, tēnā, kia mau tonu mai ki te karere. E te iwi, hoki mai anō ki te karere me tā mātou whakarāpopoto i te tangihana o te Kīngi. Nā, ko ia te pōtiki a Kīngi Tūheitia, engari, ko ia te upoko ariki hou o te Kīngitanga. Ko te ariki nui Kuini Ngā Wai Hono i te Pō, te tuawaru o ngā pūwherowhero o te Kīngitanga, e 27 ōna tau. E ngākaunui ana ia ki te kapa haka, ā, e hia kē nei ngā wā kua whakakanohi ia i te Kīngitanga me Waikato-Tainui ki ngā hui nui o te motu me te ao. Anei rā a Mārena Mane. Ko te ekenga o te ariki tuawaru o te Kingitanga. He roimata i puta i runga anō i te harikoa a te iwi. Ka tohua ia e te 12, ehara nā tōna iwi o Waikato, engari nā te motu katoa i whakaae ko ia hei tapairu. Tapā mai hei aha? Hei ariki taunga rā! Hei toihau! Hei kahu tātara! Hei kuini! Hei kuini! Hei kuini! Kāti, kua oti i konei! Ahakoa he rā nui, he rā pōuri anō hoki mō te kuini hou i a ia ka noho ki te taha o tōna pāpā e tīraha nei. Tākina te kawa kia wātea. Kia wātea tō tātou kuini i te whiwhi, i te hara, i te whara ki te tangata. Kia wātea i ngā whakapehapeha, kia wātea i ngā pūhaehae o tēnei ao hurihuri. Ka whakareingia hau ka whakamaua kia tīna. Tīna! Haumi e hui e! Ka tīmata ngā karakia ki tēnei Paipera Tapu i whakawahia kia Kīngi Pōtatau Te Wherowhero i te tau 1858. What we've just witnessed was an incredible moment. Nā te hinu tapu i pania kia whakawahingia a Ngā Waihono i te pō. Kuini, Ngā Waihono i te pō. I tau tōna noho ki te torona nui pērā ki tōna kuia a Te Arikinui Te Atairangikaahu. Nā whai anō ko te wahine tuarua kia tū ki te ahurewa tapu o te Kīngitanga. I've always looked at her and thought she was made for this. Ko ia tērā. Ko ia te kuini. He ataahua. I puta ko te aroha. You need a hug? You need a hug? I whakarauika mai te tini ngerongero ki te kite i tō rātou kuini hou. I reira hoki te ope kātua. I te taha o te Kīngi Māori ko tōna taituara, te makau ariki. I muri i te kāwhena, ko tā rāua tamāhine. Ehara noa ko te Māori anake e whakaaweawe ana i tēnei rā. I'm just so inspired by her grace and the dignity with which she holds herself with and am keen to be keen to be led by her. I kuraina a Ngā Wai Hono i te Pō ki te wharekura o Rākaimanga i Rāhui Pōkeka. Ka whakapōtae ki tōna tohu paerua ki te Whare Wānanga o Waikato. I ngā tau tata nei i noho ia ki ngā tūranga kāwanatanga hei māngai mō te Kīngitanga. Ki ōku nei whakaaro, he pai i tohua rātou i a Ngāwai, nā te mea he hononga tāna ki ngā tamariki, ki ngā, ki te hunga taiohi. He rangi anō, kua kite he kuini hou, ā, kia tū te, ka tū te kuini, ka tika. I kaka rawa ahau mō ōna mahi, ā. Tautoko marika. Tautoko marika, āe, ka tika, ka tū hei kuini. He kuini hou hei ārahi i te ara tika. Mārena Mane, Te Karere. E te iwi hei muri ake i ngā pānui hokohoko i mua i tana whakawahinga hei kuini hou, otirā hei ūpoko ariki hou o te Kīngitanga, i te noho a Ngā Wai Hono i te pō i te ao o te tangata noa. E te iwi, he tānga manawa kei te haere ake. E te iwi, kia ora mai anō. I mua i tana whakawahinga hei kuīni hou, otirā, hei ūpoko ariki hou o te Kīngitanga, i te noho a Ngā Wai Hono i te pō i te ao o te tangata noa. I kōrero ia ki a Pere Wīhongi o Te Karere nei i te tekau tau kua hipa nei, arā i te tau 2015. Kātahi anō ia ka puta i te wharekura o Rākaumangamanga i taua wā, ā, i te whare wānanga ia e ako ana. I kōrero a Ngā Waihono i te pō mō ngā momo whakamātautau o te noho ki te kāhui ariki, me ōna wawata mō te anamata o te ao Māori. Kia tahuri ake tātou. Te awa o Waikato, arā, ki a Whanganui, ngā wai hono i te pō. Ā, ko Taupiri te maunga, ko Waikato te awa, ko Wāhipā te marae, ko Tainui te waka, ko Ngāti Mahuta te iwi, ko Ngā Waihono i te pō tēnei te kōrero atu nei ki a koe. Te tamāhine, otirā, te pōtiki a Kīngi Tūheitia. Kua kōrero mai mō te wā tuatahi, he pēhea tonu te tūranga Puhi o te rautau 21. He haumaru te noho, like, kāore e kore he tangata noa ahau i roto i tēnei ao and he pērā taku noho i roto i tēnei o ngā tūranga, āe. He tūranga kua whakakīia e te kuia rangatira nei a Te Puea Hērangi. Heoi ehara i te mea tīpako te tūranga nei, he mea whakawhānau kē. Arā te kounga, me kī. Ā, ko ō mātou mahi katoa ka whakawātia e te nui o tāngata. Whakatahangia te whakawā kia hiki kē ko te mata o te pene. I tēnei wā, kei te aro kē au ki aku mahi o te kura. Ka rawe ahau ki ngā mahi o te whare wānanga, nō te mea, e maha rawa te tāngata, e maha ngā Pākehā i konā, nō reira, tē mōhio atu rātou ki au, nō reira, pai ki au. Tūrangawaewae mō te ao katoa. Kāti mō te uri ariki nei ko Tūrangawaewae tōna ao katoa. Otirā ngā piko maha o Waikato awa, Rāhui Pōkeka. He kōhine tupu i te marae, tū ana ki te ao, ka piki tūranga a tōna wā. Āe, rawe ki au ki taku reo Māori, nō reira mā te haere ki roto i tēnei o ngā tūranga e manako ana ahau kia āta wetewete i ngā āhuatanga katoa e pā ana ki te reo Māori, ā, me ngā huarahi me whāia kia puta ai te reo, āe. Te Ātairangikaahu ki te rangi, Tuheitia ki te whenua, Ngā wai hono i te pō, Te rere atu nei. Pere Wihongi te karere. Ae Kuini ngā wai hono i te pō e mihi ana. Koina ā tātou kōrero mō tēnei rā, tūrou parea, tūrou Hawaiki. Ko te reo te take.